Gula mi qelem guret xwe dest, waşt binûs tirî û helbest. Ti kota me vîr dec mi guret xwe dest, ez nizana sêkir çi qêdî hona bib serbest. Mi vatên qelem nûştên derdserê mi, recîfiyên dêst wasıl ça bivêrtên namê ti. Pê zon qedexiya ma nûştên çin ye bi cirwendê, ez neşkeya mirdevac qelem binûs derdina û ti. Qelem bîhêşar pê dêrd evîndaron, xeber şewit piyerê şaristonan. Vaço mekwên binatê hezkerdan, hezkerdiş xwe ser yo derdo giran. Mi pê hezkerdiş ti, pisperêk vînayên hewa. Ez êr sêpûm ku çon teyna mendetiya. Var vare mi ser, ez qêrsiyeya utiya. Dibîhêban mira, ez ha çi halda. Dihêban mira, ez ha çi halda.